haputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, tanganing maugmang atay, kahit po nasabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Para sa salud as in protection kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, lalo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na! Para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Para po naman sa mga donasyon tabi sa tuya na Operation Daramayan 2024 sa biktima kan Bagyong Christine. Mga tugang, sa muya pong GCash number 0995-984-5151. 0995-984-5151. Okay, isend lang po dyan ang sa mga cash donations para po sa Satuya Gabon. Alright, tangani po na mai-deliver ta na mga tugang ang mga serbisyo para duman sa mga biktima kang kalamidya dyan po sa Barang Banwaan o sa mga lugar sa probinsya kan Albay na binaha kan Typhoon Christine. Alright, sige. So mga donasyon tabi, as of now we have 6,872 pesos, para sa tuyang cash donations, as in po used clothes tabi. Yaon pa dyan sa Samuyang Conference Room para po sa tuyang mga kababayan. And i-acknowledge na lang po ang mga nagpadara kayan. Used clothings, Dr. Jing Abad. May kasabay po na rubber shoes, mga rubber shoes po na mga paracetamol. Jennifer Armenta for pickup ini, used clothes. Anonymous of Taisan, Anonymous of Barangay 23, Guardians Legazpi Chapter, Barangay Tinago, Legazpi. Dr. Danal Lafuente, Kang Cruzada, Sarong Sakong Bagas, one sack of rice. Sulaya of Family, Kan Pilar, Jerel Aranya, Belin Imperial, Tulong Anonymous, Peter Bitangkor, Christine Novela, Jim Roy Baloloy, good morning Doc. Washington Drive, Gerald Goliena, for your unused clothings. Tapos mga tugang ang for pick up nato, mga donations tabi ali kay Madam Melindawi, cash donations yan. Tapos Geraldine Austero Bachelier, yan po sa Washington Drive, cash in clothes, dahil pa po napipick up ini. Budagar na ka-mention man sa kuya si Kwan, si Dr. Rolly Santuwa kang BRHMC, pagyon mga sako digdi sa imong tawo. And mga cash collected na po kan DCGB, Sulayaw Family, kan Pilar 1,000, Anonymous, duwa po ini, 3,000 pesos and 1,000 pesos. So San Bonete 1,000, Tulong Anonymous na tigwa 1,000, Integrated Albay Bio High School Alumni Association 25,000 pesos. Salamat po. Liana Store, Daraga Public Market 1,000, Anonymous 1,500, Christine Novelo 1,000. Tulo pong Anonymous na ang saro 875, 1,500 ang saro 1,000. Kuya Alan Imperial 1,000 in Rabax 5,000 pesos. Salamaton po sa Indo Gabo. Alatong tapa po ang iba pang mga donasyon para makatipon-tipong kita kidakol para po sa mga biktima kang kalamidad, mga tugang didi po sa probinsya kan Albay. Okay, bueno. Mga tugang 7 minutos bago magabot ang alas 8 nin aga, digdi po sa Satuya na programa. Narumduman nindo kaso may naghapot ay sandali lang apudan tagaray so pag-asa tay panalize ta ang panahon ha. Madali lang bago kita po magpadagos kan sa tuyang programa. Ta si Marcy yaw na po mga tugang sa Kwan, yaw na po sa PER. Ipaulit mahapot lang kita, ma-interview kita sa pag-asa.
kung ano po ang magiging sitwasyon kay nita. Kasubagong aga, sa kuyang interview kay Sir Ariel, dahil po ini matama sa anong man nakadagaan. Kung sususogon, ang presente po na direksyon kay ini. No? Dahil taaram, ang magiging sitwasyon. Tabi, sa mga maabot na aldaw, mga tugang kung may mga bagay-bagay na pwedeng makaapektar sa pagbago kan direksyon po kay ni na si Marcy. Bago kita magpadagos sa tuya na urolay niya na pag-aaga, i-analisa ron tamon ang panahon. Siyempre, sa tabang po yan kan pag-asa. Dali lang ta, nagring tabi ang pag-asa. Mga tugang para ilingon ta makaskas ang dalagan kay ni 25 kilometers per hour ang dalagan niya. Kaya yan, ang target kay ni pasisiring duman sa north, extreme northern Luzon, sabi demanday ni makapektar mga tugang sa anuman na parte kan Kabikulan. Kung ining susunodon na tracking ngunyan, ining tracking ngunyan ang susunodon, dida makapektar sa Bicol. Kaya lang mainit baga, araw man sa nang unless na igwa ki sitwasyon kang panahon na makakapush kay ni pababa, sana daiman, mga tugang, pero mas maray kun si Marcy, dumana lang po siya mga tugang sa kwan, dumana lang po siya sa dagat, dumana lang siya sa dagat durudalagan, asin hanggang sa Matunaw, mga tugang si Marcy. Kung di nagsimbag sa pag-asa, baka may kahuro na. Ibatawtod, balikan ta, tabian pag-asa DOST, mga tugang sa kamugtakan tabi kan panahon. Taas of 5 a.m., mga tugang, ang coordinates niya, 11.4 north, 134.7 east, 975 kilometers east of Visaya. May sustained winds tabi siya na 65 kilometers per hour. May gustiness po na 80 kilometers per hour. Moving west-northwestward, 25 kilometers per hour. Hello, good morning. Migo, good morning. Pwedeng magkauronan si Marcy. Ano? Pwedeng kauronan tan si Marcy. Yung nga ni, pero ang direksyon niya, gari, salbado man kita ka ini, ang direksyon niya, kaya lang siyempre, baka magdarak pag-uuran, tabi. Nanagulpi na ba kita? Oo, bata nasa baba siya, 11.4 north, 134.37 east. Kita baga sa Ligas, pa yung coordinates niya, 13, di ba? 13 kita sa Ligas. Nasa baba na parte. Sabi mo ba, Marcy, tumang ka na sa kayo, maglan. Iyo nga ni, si Sero na congressman ang pwedeng mag-iboki batas na ibawal ang bagyo sa Pilipinas. Pag-permi na sana kita. Iyo baga. Ngunyan mag-amigo day of morning ba ngunyan, nako? Iyo, National Day of Mourning ngunyan. Deklarado kang presidente. Kaya lang, dahil niya mampig-declare na non-working day ngunyan. Working holiday ngunyan. Parang reminder lang na pangadji, magpasalamat. Iyo baga. So sana ni si Marcy, dumano siya na sa... Iyo na nga ni, pag National Day of Mourning luminawag man sa PR ang salbatan ng iniyo. Pero sa iling, baka kwan lamang, baka harayo siya pa, baka tumama siya sa, dahil magtama sa pagkadagaan sa tuyang nasyonal. Sa dagat na sanali. Gari arog kaan ang gusto sa mga natusan ta kang salbatana ka. Sige, salamat, di ba? Alright. Okay. Sige. Madali lang. Ano ito? Sa ano ito? Madali lang ta. September 12. Matagal na to. Matagal. May nagpadala sa kuya may kontrata kaya ako sa national. May nagpadala. Kaya nangalas ako. May kontrata kami sa national. Mga tugang na engagement. May padala pa sa naso deposit. Pag-una ko, may bayad na naman sa opisina. Okay, sige.
Sige, madali lang ha. Pag-iristoryahan ta mga tugang suplano, didiskutir ko ba sendo kang inot? Pag-iristoryahan ta suplano na ang tubig ano ini? Manay hilmang sagin. Manay Hilma. 1 minuto na lang. Manay Hilma. Alas 8 na. Latoson ko ina. Manay Hilmang inil. Sarawayon ininag. Pigpandar muna naman ako. Nya tata permina sa National Day of Morning, day pwede mag-National Day of Latosong ko man sa uman ini man National Day of Afternoon na. Mana Pagmundo MOURN Pagmundo di ba? Alright. Iba na talaga ngunya ang panahon ding ilinga. Si Mrs. nag-text sa kuya, natangeta na kamaska habang nagaprograma, lening mo na jing. Iba na talaga. Iba na talaga ang panahon mo niyan. Kaya ako nangangalaskan mga nangyari sa kapalibutan. Yugod mo na. Di man akong mask digdi sa camera me. Pagluwas duman sa cellphone ni Mrs. May mask ako. Alright. O digdi na ba yung madali lang. Tatapuson talaga ini na. Bago kita mga tugang magduman sa plano, na suportado na atabi na ang tubig mga tugang sa Lake Bato paluwason sa dagat. Ano yun? No, na. Kundi na, dali lang pag-istorya, balikan ta na istorya tang yan. Tapusan ko lang ini sa tabi. Ipa-analyze ta lang. Nipigan na lang. Kaya ko nang analyze aron ini. Kundi ba ko magkita otoridad? Madali lang ha. Alas 8 na rin morning. Manay Hilma Sagin. Good morning, Sir Ariel. Yes po. Good morning. Pasensya na ha. Kasi bago na interview takapasa na. Kundi, ngunyan tabi, sir. May mga haputan mga paraan tabay ta regarding kay Marcy. Kundi, abo ko man na ako mag-istoryahan tang duwa kasabago. Muna mag-analysar ta. Bako man kita otoridad kay eksperto kay ni. Ngunyan, sige daw tabi, sir Ariel. Edukara daw tabi, graray so nagdadangog ngunyan regarding po kan sitwasyon ni Marcy. Go ahead tabi. Yung bagyong Marcy po sa ngunya nasa tropical storm category inyo. Kung sa nga ni yung maximum sustained winds na nag-aabot man sa 65 kilometers per hour as in may gustiness na nag-aabot sa 80 kilometers per hour. Presente niyo naghiro ngunya sa direksyon na pasulnupan, norte solnupan sa rekas na 25 kilometers per hour. Urining namata ng sentro kaniyo kasi bagong alas 4 ninaga sa distansyang 935 kilometers east of Eastern Visayas. So sa coordinates po yan na 11.5 degrees north, 134.3 degrees east. Opo. Sa ngunyan, may pa man nakabanderang tropical cyclone wind signal sa ano man na partikan sa tuyang nasyon. Alagad by tomorrow, posibleng yung portion kang Cagayan magtaas naman po ng tropical cyclone wind signal duman sa may portion kang Cagayan. Opo. Sa maghapon digdi sa to sa Kabikulan nilalauban man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na dakula man ang tsansa ng mga isolated rain showers o thunderstorms o mga tulong pag-uran o pagkilatasin na pagdaguldol. Pero by tomorrow, asahan naman po dito sa Bicol region na yung track or yung extension ng bagyo, posible pong dakula man ang tsansa na maging mauran kita sa maghapon dito sa Bicol sa Ayon. Opo. Sir Ariel, sabi mo 975 km east of Visayas. Ang coordinate niya 11.4 north, tama? 134.7 east. 11.5 north. 134.3. Iyan, opo. Ano po yun? Makaka-apekto sa Bicol region, tabi? Kung ang sentro po kan bagyo, dahil po ini yung o hababa man ang posibilidad na mag-landfall ini sa Bicol or mag-agi ang sentro kaniyo dito sa Bicol region. Opo. Alagad yung track or yung extension man kang bagyo ang mapauran po nga sa tuya by tomorrow dito sa may Bicol. Ayon, oo. Sabi mo mataong typhoon signal sa aga sa Cagayan. Sa Bicol, di kita magkakaiwang typhoon signal tabi? Although mababa po ang chance, pero data man yan nahali
Oo. Lalo na kung mag-rani ni yung bagyo dito sa may kadagaan kang Eastern Luzon. Ayun, oo. Pero ulitin ko lang sinabi mo kasubago na kung ining tracking niyang susunod doon, harayo pa ang posibilidad na maapektaran kita kigrabe kung sentro kang bagyo ang pag-urunan ng Bicol area. Kaya po. Oh, so oran tabi sir, gurano ka dakolta, ara mo ba ka arog kang inot baga? Sige kamong forecast diyan sa pag-asa na dakol gayang oran kay ning dara, dakolang oran na dara. Gari nagkakirigkigan so tawo, tadakulong pa rin yang oran so dara mananggad. Ngunyan tabi sir, anong hiling mo kay ni kay Marcy tabi? Base po sa mga models, mga moderate to heavy. Lalo na naman sa mga mountainous areas so saan na medyo makusog ang mga pag-uuran. Kuando po ini, di man siya makapareho kay Christina no? Harayo man ang dara niyang tubig. Kung sa volume iyo po sa ngunyan harayo man. Ayun. Para doon sa Opo, okay. Basta subnaw po ang tatatarget niya is Cagayan kaya posibleng mag-signal number 1 duman sa lugar na ito tabi sa aga no. Iyo po. Opo, sige sir. Salamatong tabi sa dagdag na informasyon mo na aga. Salamat po. Opo, thank you. Mga tugang, yan po ang pag-reiterate niya to. Mga tugang kay Ariel. Ay, kay Ariel. Okay. Kay ang kaurong ko si Ariel sa mudyo ng pag-asa. Ang ngaran tabi kan storm, tabi si ano yan, si Marcy. Yan. Marcy. Yan. Ang international name niya kayan, ayan na nga si international name niya, si Yenzing. Ang international name niya, ang kusog niya, 65 kilometers per hour. May gustiness po na 80. Kapag bugso din hanggang sa 80 kilometers per hour. Ang dalaga niya po, northwestward, west-northwestward, 25 kilometers per hour. Ang dalaga niya. Yan tabi ang sitwasyon niya, mga tugang, tabi ni Marcy. As of now, kung ini po na rota niya, ang susunod doon, dahil po ini matama, sa naman na parte ka ng Kabikolan. Pero kung magtagarani-rani digdi, tabi, may posibilidad na tabi na mag-uran. Pag itong so traf kang bagyo, so gari kung sa harong, gari so baris-bisan, kung sa harong, kung sa gilid kang harong, itong gari sa may baris-bisan na parte. Tabi, pero ang pigihilingon yan, tabi, pasisiring iniduman sa north. Extreme northern Luzon, kaya ang pigap magkaigwang type, Diyos ko, nagugulpi ning north, natadawin ni una, ano daw niya, sa bagay, sige, sa masunod, ihaputa sa pag-asa, scientific explanation ninda, kung nata mga tugang nagugulpi tabi north, filming titamaan mga tugang sa northern Luzon, extreme northern Luzon. Naisip ko lang, makaraw ka na naman yan. Natapirmi sa north, adi. Okay, sir, may in-kind donation po na nag-drop off ng mga gamit ngunyan po sa baba. Sa baba? Di CGB? Isang type kayo niyo. Purok, hali sa Purok. Salamat po sa mga donasyon tabi hali sa Purok 3B. Purok 3B. Barangay Daplap Legazpi. Yaon da dyan sa Pigatod tabi digdi sa DCGB. Salamaton pong maray sa Sendo. Kandali lang ha. Tambay naghapot. Okay. Alright. Sige. Jing may istasyon kita Jing na Gulay man kita kasi WII FM. Gulay man kita no. Sa tabako ta WGB. WII. Sa Naga, iba man sa Naga tadi, iba man. Wala sa diet. Alright, sige. Alright, may naghapot kaya. Kita, kadakol ka naghapot sa kong kliyente. Ang nagaparatirek sa ko na mga kliyente sa mga kandidato para senador. Alright. Aram po ko kaya ni Lord kan North Luzon ang bagyo. Kan bagyong Christine, maski signal number 3 pa na may kuryente pa.
Iba man ang interpretasyon kulutong kumanin. Alright, now. Pagiristoryahan ta mga tugang ang problema ta sa baha sa Albay, sa Bicol region, may ang planong mananggad palan, mga tugang, ang planong mananggad palan na orihinal magpunpakan mga nakaaging aldaw. Kung babalikan ta, mga tugang, ang pigaapod na ano yan? Kung mabalikan ta ang development mga tugang kampanahon ni Presidente Ferdinand Marcos na pagbilog mga tugang kampigaapod na Bicol River Basin Development Project. Kundi nagdaabot na sa mga uminaging presidente, inignore ini mga tugang na BRDBP. Dahil na nidapigtawang ki-atensyon mga tugang an pag-aadal asin mga gigibuhon tabi sa Bicol River Basin Development Program. Ano daw kung dapat na sino ang congressman na kung didi baka tabi kung didi pwede kang makapasakibatas dahil ko alam kung igwana na makrearki imbes na Bicol River Basin Development Program, ang ibubugtakta, Bicol River Development Authority. Di ba? Pero mas magayon gayo da, Bicol River Development Authority. Baka nagdadangog si Kong Didi o nagdadangog si Congressman Joey Salceda o si Congressman Edsel Lagman o baka nagdadangog sa mga congressmen dyan sa Camarines Sur na imbes na tangani na masuportaran mga tugang ang plano na ang nahihiling palan kay tupa mga tugang na plano iyon ang tubig mga tugang sa lugar na iyan ang sulamenting paagi si Framer para makaskas na mag-awas ang tubig paagihon mga luhuan iyan gibuhan kidakulang salog gumaybong dakulang agihan pasiring sa dagat. Hello Migo bago mo luhoon interviewin mo muna si Juan Manaycha sa NEDA baga. Oho nata Extensive ang study kayan mano sa Iyo Juan. nga ni Migo. Yan na biodiversity kaan. Oo, tapos dahil man totally ito pigkuhan, pig-scratch, may padit-diit na may naka-file pigigibo sana? Naka-file? Oo, may padit-diit na pigigibo dyan sa kuhan. Ta iba-iba kayo nagsanga bagay ng mga river systems na yan. May iba-ibang studies na may nagsabing siring kaniloon pa siring ligdi o diretso manggiraray San Miguel Bay. Yan. Sa Kabusaw, pa siring Duman. Diretso da Saragay, Arugaan. Opo. Oo. Ang ano lang, ang apod kani additional na pundo siguro so nakaantala kayan Migo. Iyo nga ni, pero gari inactive ang BRDBP adi. So BRDBP mismo, inactive na pero naman, so may upper kinali na pick-upod baga tapos river system development. Ay gari mananggad iyo. Iyo naman ang gadiyo, upper kinali. Si Cha sa kuan sa NEDA. Si director? Yan, opo. Padaman akong reporter, padaman ang tapadin yan, ha? Salamat. Opo. Alright, salamat. Okay, thank you, Manong Rick. Mobil, ay, gari wala sa mobil ngunyan, ano? Wala sa mobil. Joshua? Yung kahit to kan panahon minara Padingmar, mga reporter kami sa Padingmar, yung karahayan kan BHF. Tawag irapon kami kan angkor kay ito ni Doble ni Ninong Ariel. Mobil, Henry, yes, Chip. Ganyan, madayal ka bago ka magsimag. Joshua, hello. Hello, VP. Migo, marina aga. Hello, good morning. Good morning. Ito tabing so plano ka ito baga na luhuan, pasiring Saragay, tapos pasiring digdi sa Taniling. ibong dagat. Yes, Very feasible actually yan. Ano? Very feasible. Okay. Kaya lang may nagakontra, dako nagakontra ka yan. Nata.
mas paborusin na duman sa dredging. Dredging? Mas paborusin na sa flood control projects. Oo, ta? Dakol duman ang pwedeng gibuhon na ghost project kasi. Gari na, nasasabutan ko na naman direksyon kang istorya mo na naman na. Iyo bako karaw talaga. Kung bako taniling, migo, haloy-haloy sana, pero gari kwan siya, oning progressive, ito kasi, buda, maray ang long-term resulta. solution ito. Long term, Yes, long-term solution ito. tunnel, oo. Kaya lang, taon-taon mawawara sa pondo sa dredging, mababawasan, saka sa flood control projects. Magsala, wala na kita sa kinabanday pa natapos yan. Madali, kayang-kaya ko itong Hindi, gibuhon gani. sa technology mo niyan. Ang kayang kaya, amigo, kung magibo ka kiganya, magibo ka kisalog na bago, gari, dakula unonon na, ano yan, dike, gari lang nganin, taba ka gumabay yan, dili ka nulugod sa mga tao. Actually, dapat ang gibuhon duman, bako ng tunneling, gibuhon mo ng parang dakulao na kanal. Imagine, migo, nagibo nga ni, so saan nga nito sa may nag-aging barko? Saan ito? Sa Swiss Canal. Suez Canal? Yes, ang Swiss Di ko Canal lang is mapagandang- 193 miles. Pira-pira? 193 miles Pag long. kinonvert mo sa kilometers, mga pira, 200 plus? Ang lapad niya, kaya niya mag-accommodar kay duwang barko ng Darkulaon sa Bataan. Natuloy, tagwibok kay Arog get on design. Kuri, naubos ang kwarta dyan kang Pilipinas. Adi, Isipon mo ito, kaya ninda. Anong taon pa ito? iyo baga. 1859 to 1869. Yan, panahon 10 na yan. years. Diyan. O, kulang pa nga ng mga bagong technology dyan ang panahon na yan, pero nag-ibon hindi yan. Ang technology dito, blasting pa sa piko. Na nag-aagimigo ang barko, pigi taas baga ang barko duman. May gate duman, may mga gate. Oh, nato eh. Ay, nako. Nata, kaito pa nga ni, kaya na, iniday kaya lood. Oh, iyo. Ang hapot. Imaginin mo na lang ha. Oo. Imaginin mo lang, VP, ang ginastos dyan sa inibagang highway si Pocot to, to Quezon. Oo. Ang Daya Highway, ang ginastos dyan sa maintenance taon-taon, kundi ikinaag mo dumanan, iba. Iyo mananggad, ano? Bako iyo, pwedeng kabanga na nagibo. Iyo mananggad. Budak, kung tol-tol ang pagtrabaho dyan, inisipang kimaray na pangmatagalan, dahil kitang kulang kita sa maintenance. Yes, Diba? tama po. Kayang-kaya ko ta ito eh. Iyo, ano? Sayang ang mga inisip ka ito. Iyo. Dapat ang mga isip, migukan mga nakapwesto dyan sa mga arog sa imo. Ano mga arog sa to, ade? Dapat ang iisip kan mga tao dyan mo niyan, progressive. Yan. Bako na. Bako eh. Palliative solution. Yes. Oo. Mas nagkikita, kaya dako lang nagkikita dyan. Bako sa karaw, dako lang nagkikita eh. Yeah. Okay. Okay. Okay, Yung salamat, mga tabi, Migo. good morning. Salamat, good morning. Di ba? May point naman si Kontabi, Joker Tabi sa sayang reaksyon tungkol yan. Sabi nga ni kanso na interview ni Jimmy, 1972 nga niya, may pag-aadal na magkaigwang tunneling. Bako lang basta pag-aadal ha, feasibility study. Iyan, scientifically o systematically study, mga tugang na adalan kimaray. Now, igos akong pinuruward si Congressman Didi Cabredo. Ang date niya mga tugang, 1979, August 1979, na pag-aadal. Madali lang ha. Simbagong tayo. Hello? Hello. Good morning, sir. Ano ng mga plano na yan? At dapat tuta, pag-adalan nila, ba't magkaarubyan kan pa na makadal? Iyo nga ni, bossing. Iyo nga ni, sir. Iyan ang Panama Canal na ang Suez Canal baga. Hanggang mo niya, nagagamit. Oo. Ano na pa na makadal, kada ko lagboy sa buhay kayan. Oo. Ang tao na bulod yan, tinuki kan Iyo. kaya dapat adalan yan. Oo. Magbawas, magbag. Yes. Elevated ba? Elevated ang patuloy ba? Yes.
Kung may limited yan, wala din problema. Yeah, okay. Salamat, boss. Kanan tunay. Thank you. Duman nga ni palan sa Bulacan, sa Bulacan ba yun? Panahon ni Presidente Ramos, may pag-aadal man dyan. May pag-aadal man dyan mga tugang na may munisipyo dyan na pirming pigbabaha. Ginibuhan man kipaagi, naginibuhan kidakula unon mga tugang na kanal, naiwasan sa pagbaba, pinaluwas sa dagat. Hello? Hello. Yes, morning. Arani man sa nabagabi pintabi ang bato, lagbas papantaw. Iyo. Oh, arani man sa nabaga, tatamano pa sa ragay. Iyan sa pag-aadal na ginibot, baka mas kwanta may mga bulod baga kaya dyan pasiring sa pantaw. Kaya, iman ang bulod dyan sa Marisano. Mas grabe nga ng bulod duman. Baka migo, tapano kayo, may tulo baga ang lake ta sa Bicol, na Dracula, Bato, Buhi, Buday gwa parigi sa may masaraga ano ding, Baaw. Kaya nga, iyan pala migo, konektado ang tulungan. Kaya dumanas, sa roon na yan, balda na papantaw. Dagat. O, tadig di man sa nabaga kita ang nagugulping, diba? Sa Bicol, Naga, tapos yung Salbay. O, yan man sa nabaga nagugulping baha. Yes. Okay. Pana, gusto rin na duman, kada ko lang madadalin nindang peto. Ara yun dalaga. Okay. O, bako. Okay. Magayon nung iyon na bagang kayo ito baga. Yeah. Iyo migo. Iyo talaga. Daan sa pantaw. Iyo. Ina ko na paano. Okay. Salamat migo. Salamat pare ha. Thank you. Di ba? Siguro baka pwedeng gibuhan iyan ki Bicol River Development Authority. Bako project sana. Tangani na mas mahiwas ang otoridad. Hello? Hello, Busing. Boss, Marinaga. Actually, ang problema tadik sa Pilipinas, ang project dapat sa pinakabaratong mag-bid, iyo ang manggana. Iyo bagano? Automatic. Pag pinakabarato, madali. Haloy. Iyo mananggad ano? Ano daw bigo ko ng bidding tam? Pinakalangkaw yung gana. Para pasang pagkaining pagpun sa kapitan, sa senador. Salbatana. Grabe. Rina pong gas mo na. Kurahaw dyan sa Kongreso, puros man. Sa mga kwan, sa mga kaltas, migo, mga SOP. Aray. Dibaga? Tapos, pang tulo, parang accountability, harap kaya, nagluluwas na sa sekreto. Dapat yan, inimbestigaran na yan kung sisay dyan ng Diamond. mga gano'n na. Diamond maimbestigaran. Tapos maimbestiga ka mo rin bid buda ka oron-oron. Nagako ilingatang DPWH, mayo lamang taramon. Mayo sana. Inda. Abangan ta, tabi pa imbestigaran baga sa Senado? Abangan ta. Ay, mga amigo kong maambog na inhiniro. Maya na ba kaya? Iyo. Okay. Paano na kita kayo ni? Ano na? Yun na ini. Mas accountability, bago resilient. Salamat. Okay. Joshua, dumana daw so Neda. Interviewon ta tungkol dyan sa BRDP, Bicol River Development Project. Speak up po ba kasi bago sa ko ni Kuane, amigong Rick Mendoza. Mabalik ako ni Kaspedo. Hain ka ngunyan. Naranin na ko sa Daraga PNP. Tapusan na muna an. Pwede mo man i-reschedule sa aga ang NEDA. Iyo. Tapusan na muna yan. Pagali muna dyan sa Daraga PNP. Iyo. Malapit na kasi ako. Okay, sige. Okay. Sige, thank you. Alright, bye-bye. Tapusan na muna na Daraga. Alright. Hello, Kuya Nes. Hello, good morning. Good morning, sir. Sa pang Sabado, magpining Sabado nag-aagipas na. Nagkagwa kami meeting with a project engineer from DPWH sa barangay hall kang Agugon. Hindi sa palpak na patrabaho digdiyo sa drainage sa may Samuya. Nadangog ko naman sa project engineer kang DPWH na buon sa 2025. Ang gabos na mga project ma-emanate from the barangay.
Ikigaro na infra project na daing na mahali sa proposal kan barangay. Gari haputon mo na sa barangay ko nung kaipuhan. Oo, sinda ang plano. Maplano, maswestyon, masuggest. Hindi sana kung gabos ining project. Basta sabi niya, dahil project na dahil mapuno na sali sa resolusyon garo plano kang barangay. Magayon man ko ta kuya ni sa planoan kundi pag-abot sa araw ka na bagay, may kakayahan. Although sa pag-swestyon, may kakayahan ang barangay. Oo. Nya kuno yan duroon na naman kan mga nagkakapera, malay ko sa kapitan pan masunod. Naisip ko lang, Oo. mga ABC. Iyo, liga. Ang libo na igulpi kang baha, ang iba pang munisipyo dyan sa 3rd District, may mga ABC Bagasinda. Opo. Then, sa Albay, igwamang ki ABC hanggang National Unfederated Kayan Organization. Yes, O, yes. ano daw kung in coordination with NEDA, buda kung ano pang mga DPWH, kung ano-ano pang mga kuyan, mag-create yun ay kung sabi mo authority or committee, whatever, gagaraninda, na talagang holistic ang hiling yan sa problema. Bako na ang implementation kan mga for flood control, makahiling ki daing riprapan ki mahimpison. Yun na. Tapos dahil man sa nakigamit Kaya ko lamang ki pulso pang tao na may riprap ngaya dyan. Tapos iaranod man sana. So pangkabilugan baga ngani na ang gabos na gagastuho na kwarta, ibuhos mo na dyan. Ang ngani na may impact talaga ang project na makreate, mabawasan ang baha na yan. Ta imagine mo ang damage na i-create ka yan sa tao, sa property. Kuda later on, so pag-responde man kang gobyerno, dakulon baga nagagasto. Iyo. So kung ang hiling kang gobyerno ta proactive, preventive. So kumbaga haloy pa ang calamity o ang mangyarihon, hiling na kung ano ang mga pwedeng mangyari, di may iwasan ko saan mga araw kaya na trahedya. Okay. Yan ang pigasabi ko na dapat garo talagang maghiro man ang mga civil society na purul-pukon ining dakulong kitang congressman digdi sa Bicol. Ano ang pigigiribo kayan? Okay. Yes, sir. Yun lang. Thank you. Salamat, tabi ko yan yan. Reaction tabi, no? Grabe ang kwan, grabe, aram mo, siguro baka pwede itong pigsabi ni Kuya Nes na magupon sa barangay ang proyekto. Naman nito kang panahon ni Maruhas, ako nadangog ko ini, si Maruhas baga, may kwan, kliyente mi si Maruhas, ika namin naging eleksyon may advertisement baga ang relationship mi kato advertisement mga tugang sa bilang presidential candidate siya. Ang plano niya kato so bottoms up budgeting. Baka man anggad pwede yan na magupuon mga tugang sa barangay aramon ano ang mga need pag-abot sa mga araw na bagay tabi gani bottoms up budgeting na pigasabi ano mga needs kan barangay isusuitsyon kang kapitan pasisiring duman sa national government. May mga proseso, tabi. Yan mga araw ka ng mga flood control na iyan. Magayon mananggad na magibo mga tugang ansiring na bagay. Okay, now, balikan ta itong problema sa baha. Ako sa hiling ko, bako perang basis nang sige ang baha tadigdi, taday kitang tultul mga tugang na luwasan kan tubig. Hello? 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 Yes? Hello? Hello, amigo. Putol-putol ka. Hello? Hello? Yeah. Okay. Go ahead. Yeah, okay. Ang apot ko lang, kaya din lagi ginibuyan kasi ang pinakapot dyan, so congressman tadi dito, congressman duman sa Kamsur, magkaarabay. Hindi ka nag-ururunan. Diba? Kaya ba ka na yung nag-ururun? Sabi, in realidad, kung magkarabay yan, ano yun ang nagibuhang kiparaan? Ang sabihin mo kan magkaarabay, magkasararo? Magkarapil. Magkaarapil.
Diba? Iyo man ang gada, no? Iyo man. Isipon mo, BP, magpumpa kay Too, sagot mo niyan, titang taga-Albay, tapos taga-Kamsur, dahil nagkakauro yun. Iyo, tan mga... Kaya kita diyan, BP, bakit nakita na magpapalawi kung Iyo, pasarahin? iyo man ang gada, ade. Gar may problema dyan, bigo pag-abot sa araw kan, ade. Kanya-kanyang... Iyo. Diba? Tas gusto kang Kamsur pa. May kitang style. Oh, may tama ka Kung yan dyan. siguro nagkaarayos, may kita apektaran, hindi sila apektaran. Ultimo nga nin tulay din sa Kamsur, apo kasi kung hindi Kamsur nangyaring so sa ibong na approach na tuya. So haling iriga, hanggang sa pulangi. Hindi lang natapos. Natapos na. Salbatan na. Yung man ang ano, may point ka dyan. Political... Gari, until now pare. Until now, gari ko kitang political boundary adi. Ito, I mean, so gari, so mga partido, party, political boundary. Correct. Boundaries. Kung baka sa tuya, para labahan kita kiihi. Iyo mananggan. May point. Ang BP, okay itong suggestion kang sulat scholar mo. Ang problema naman mo yan, kasi nagbubugta kang ABC president dyan. Ay, biya kapag haputa, ara mo yan. Diba? Ara mo yan. Kaya limited kita, BP, bako kita sa kung ano pa man, tayo na niyaw na kita dyan. Pagkabot ka ni Dumano, pag iyan no, ikaw buminugtak dyan, kung anong tataramo kang politiko ka na buminugtak sa'yo mo dyan, masunod ka. Tapos na. Amen. Amen. Okay, salamat. Salamat, BP. Salamat. Tama? Ka mga gayon kan mga point of view nindo, point of mga views may kinaraman sa tiring na bagay. Balikan ko sa istorya ko sendo. So, na-interview ni Jimmy, may feasibility study nga 1972. Si Kong Didi, may pinurwards ako. Ang titulo, Bicol Biennial Evaluation, Bicol River Basin Development Program. Ang petsa niya, Agosto 1979. 1979. Yung 1979, Jing, di pa nga ako nabubuhay ka ini. 1979. Agari 2 years old good ako. Gari nga, sa gamos mo nga istorya, gari nga dyan, di kami sa imo kumbinsido. Ang susog mga tugang sa pag-aadal, garing, di ko na-review kay Marita, 72 pages ini, 72 mga tugang na pahina. Inadalang kang 1979. An mga bubugtakan ki mga tunnel, buda mga tugang ki mga agihanin tubig, hali po sa buhi, may buhi, lake buhi, Jing, may buhi Rinconada, pasiring mga tugang sa dagat, Bula area, Libmanan, buda sa Nabwa area. Gabos yan may nakaplano na mga agihanin tubig. Ani ba tunnel, ani ba tabi, so dakulang kanal. Magibo kisalog na pulumuwas ang tubig sa kadagatan mga tugang kan Bicol. Sa halang kwarta, ang proposal, masuporta mga tugang sa Asian Development Bank, AID supported project. Tabi, buda iba pang mga posible na mga foreign funded, tangani nan mga lugar Kambula, Bato, Lake Buda Buhi, mga tugang, makagibo ki pagihalin tubig, pasisiring duman sa anibas, itong sa may partikan Bula, papagihonda sa may Libmanan. Nyangunyan, baga Bina, baga Sunaga area. Alam na kung sa mga tugang an mga team na nag-aradal ka ini, unan mga pangaran US, Dr. Thomas Weaver, hali po sa Rhode Islands, Dr. Gerald W. Lack, Alabama University, Dr. James Romaset, University of Hawaii, Dr. Gilia T. Castillo, UPLB, Mr. Joaquin Cortez, Planning Consultant, Mr. Rolando Tongpalan, NEDA, Mr. Danilo Alcantara, UNCAI. Ang pagkagibungan ni kay ni Chief Ramer, typewritten pa, minakinilya pa. Riparo na minakinilya, mga tugang ang pagkagibo.
Tayaon diyan so pigaapod na anong laman? Databi, integrated rice irrigation, applied research support, etc. Mga vertical, horizontal action project, etc. Dakol, mga tugang na klase ni. Na, kung susumahon mo, pig-aradalan ninda kung paano mga tugang paluwason ang tubig, pasiring sa dagat, hali dyan sa tulong darakulang, durong darakulang lawa na yan, tulong darakulang lake naan. Pero ang pinakakonsentrasyon ninda iyo ang Lake Bato, boda Lake alat ngunahin sa drawing kong nailing digdi. Lake Bato, Lake Buhi. Ya, boda saro pa digdi may saro pa sa may Lake Bato, Buhi, Nabwa, may ang Nabwa kataning kang Buhi ano. Basta in other words, kung susumahon mo mga tugang unpurpose kang study ninda, iyong paluwason ang tubig sa lugar naan, oras mga tugang na nag-aapaw yan. Iba ka nangyari kan Typhoon Christine, uminapaw sa Lake Bato. Pag-apaw kang Lake Bato, atras sa Libon area, pasiring sa Nabwa, pasisiring mga tugang sa may partikan Camarinesor, hanggang duman sa Naga City. Tapos Bicol River, uminapaw man. Oh. Kaya siguro bako na Bicol River Basin Development Program sa bagay iyan ang mga lake naan konektado sa salog. Pero it should be development authority. Hapoton ta ini sa NEDA padumanan ta kay Joshua. Ta sabi mga tugang tabay pinurward ang source ko tabi kan hali kay Kong Didi Cabredo. Pinurward sa ni Kong Didi itong nakuatang data. Sabi niya fully supporting President Ferdinand Marcos Jr. in reviving the Bicol River Basin Development Program. Ini pong BRDB-ping ini, na-create ini kampanahon ni ama niya, kampanahon ni papa niya. Krini Arian, hanggang sa luway ng nalingawan, tama lang nga ni tabi, mga tugang, diyan nagkainlaban si Secretary Jesse Robredo, buda si Vice President Leni Robredo, ta nag-apply da, kan ang pamayuda kan si Jesse na Robredo, nag-apply si Leni. Nailing dyan, Chief Ramer. Nailing da ni Jesse Robredo si Leni Robredo, nag-apply. Ay, magayon nga ya ini. Now, pero sabi ni, kaya suportado, ilingon ko, actually this is a press release, pinadala ni Kong Didi sa kuya. I strongly support President Marcos Jr.'s initiative to revive Bicol River Basin Development Program, a visionary project started by his father to address the region's flooding and water management challenges. This program is essential for protecting our communities, strengthening structure, creating a safer, more resilient future for Bicol region. Kasi kung Didi palan, mga tugang sa 3rd District, igwa siyang naipasar na batas, na igwa kipigaapod na 3rd District kinali a watershed covering areas in Ligao City, Pulangi, Uwas, Libon. Igodatabi is in urgent need of dredging and flood control measures. By reviving BDP, we can reduce flood risk, safeguards our homes and farmlands, and support sustainable growth across our region. Yan ang stand ni Congressman Didi Cabredo. Mga tugang, taigwa parang nga na iki-watershed area dyan, kinali watershed area, na pwede, mga tugang, na makatabang para maiwasan ang baha dyan. The Bicol River Basin Development Program was created in 1970s. Dahil pa ako'y nakikay ni. Under President Marcos Sr. to reduce flooding. Alam mo ha, yun pala na ang purpose niya. Giro, date na natawan ng ka-attention ini abang na-sustain ini. To reduce flooding, improve water management, and support agriculture in Bicol. The Bicol River Basin includes rivers and watersheds across Albay and Camarinesor, and it channels water towards San Miguel Bay and the Pacific Ocean.
Di ba? O yan tabi, mga tugang ang sabi ni pinadala sa ni Congressman Didi Cabredo, mga tugang na detalye ka yan tungkol tabi sa bagay na. Iguana Palanque Study, ano pampigibo kan government? Iyan ang nagluwas kayan, dahil man support Kaya Nes, kunutunta ka na. Yan ugaling yata si Kong Didi nagluwas ka, dahil man niya supportan ni Tut. Buda nga ang kaapil niya, dapat si PBB imang humero, iyo talaga, dapat may makiyon sino si Kuya Nes, may tinik sa kung ang apon niya iba. Sa tuya sa day na kanal, day ngani nalilinigan, ito ha, arugon ta pa ang Suez, asin Panama Canal, ang solusyon dyan lang, lagyang kijak ang tinampo, ula so kanan sa ula sa kaliwa. Paghalang ko ang tubig, itas. Sir Tony, mga question mo na. Sa tubig sa lake bato, paluwason sa dagat. Tapos kita, mahal kaan ang mga tilapia. But ang mga boss paluwas sa dagat, bro, ipatrabaho mo pa sa preso, ngani natauban man kitrabaho, pagkinabangan sila, mabalad man, iyo baga, tama, di ba? Kundi, nga po, parang paano po yan ma-realize? Iyan ang dakulang hapot. Paano mga tugang magigibuan na ang plano pa sa nangani, i-revive ang Bicol Development River Project? Na, haloy ng ginibo pala, may plano na, kadakol ka ni studying giniribo, ano nangyari? Wara kinangyari. Kaya ngunyan, kung giniribo na ba ang panahon iyan, mga tugang, di ko kita nagsafarnin, pwede man na bumaha, no? Pero makaskas mag-agos ang tubig, magbulos ang tubig. Today mo na makokontrol ang climate change, buda ining ang global warming na may resulta po sa makusog na pagbabaha asin bagyo, sabi kan mga sayantista. Pero bumaha man dyan, madaling lumuwas ang tubig, pasisiring sa dagat. Di man po kinangyari sa mga plano, aloyono na lamang, ano nangyari? Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. Eto. Ha? Isa lang po to Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Pem, wala lang iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Pem imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Pem imperial na patabaan kulangi. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sabi ni King na Rinaldo, arogon so ginibo sa Los Angeles, California. Ginibuhan ki waterways or big canals para madrain ang tubig baha. Diretso sa dagat. Sa Florida, iyo man ang ginibo, binurugtakan ki waterways diretso sa dagat. Yan. Thank you, amigo. Mabuhay katabi sa imong reaksyon. Sabi ni Sir Tony, sala kaya ang title na Bicol River Development Program dinivelop sa River Basin, naging lawa lugod. Alright, oy, happy birthday kay Manayulik ha? Diyan tabi sa Pawa, Legazpi. Birthday mo Manayuling o niyan, ha? Birthday mo palan, happy birthday tabi, sabi kan sa tuya na texter ngayon na pag-aaga, ha? Joshua Bino, 4 minutes bago mag alas 9. Kamin Joshua, good morning. Hello. Go ahead. Good morning, good morning sa mga paraantabay, bako na karaw-karaw. Nagkasunod na mga insidente ni na pambabadilgadan digdi sa munisipyo kan Daraga Albay BBP Henry. Na problema, wala pa makita ni na nadangog na namidbit ang suspect o kaya may nadakop ng suspektsado sa mga insidente ni pambabadilgadan na ini. Kung matatandaan, nakaaging Sabado asin kasuod mga aga na may mangyari na naman na insidente ni na pambabadilgadan. Ang biktima, mga medyo maedad na tabi ni Henry sa barangay Maupi na Sabadong Banggi. Binadilgadan ang sarong karpentero sa likod mismo kan sa indang residensya. Mantang kasuod ng aga sa barangay Budyaw, aligado binadilman matapos mariparo sa gilid kan tinampo may tama ning bala ang sarong operator ning bako.
bago mangyari ang duwang magkasunod na insidenteng initabli ko Henry ko natatandaan, poko mas umaynos duwang simana ang nakaagikan may report man sa DCGB News ang insidente ng pambabadilgadan sa sarong tricycle driver duman sa barangay Anislag. Banggi, nagahalat ni na pasahero, may duminulok na sanang persona asin pinagmabadil ang biktima sagkod sa bawian ini na o iyon ni ang nagkausa para magadan tabi si Henry. Sa ngunyan ano ng DCGB News sa Paturakan Daraga Municipal Police Station tangani aramon ko na ano ang pinagigibong niya na lakdang kan Daraga PNP sa bako na ini karaw-karaw. Kumusta? Nag-uusad ang investigasyon, ano ang update si may kagibo, ano ang mga posibleng motibo kan mga ini. Dahil ang sunod-sunod na insidente ng pambabadilgadan, tibbi sa munisipyo kan Daraga Albay, alagad ang suspect, dahil pa masiguro kung may latest na development, kung namidbid na o kaya posibleng madakop na ni tangani ng mapanimbag. Yan tabi BP, ang dagdag mo ng istorya, mantang nagalat-halat kita kay Chief of Police na yaon pa naman ngunyan sa munisipyo para sa flag raising ceremony. Just for Pino, this is GB. There's a reason. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Lumang ka na lang tabi Jumar sa Tingog Kamanuaan para sa iba pang mga pangyari dyan sa tuyang palibot. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. De pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Grab you deep inside.